歡迎大家嚟到今晚嘅 Level Two 嘅 Information Session 啦。咁同埋我而家會做個 Demo Lecture 嘅。咁我係 Carl 啦，咁就有啲熟悉面孔啦。咁就喺即係我 join Kaplan 2007年，咁到而家都係一路教啲 CFA 班啦。咁我一般嚟講就下半年教 Level One，咁上半年就 Two 同 Three 嘅。咁我係即係香港少數老師教晒3個 level 嘅。如果係今年，我想問下有冇人今年考 Level One 嘅？有冇人係今年係咪今年考 Level One？都唔係，你哋考 Level One 係咪？我想confirm下你哋考 Level One 係咪真係？OK，即係有啲係早啲考嘅。OK，嗱咁樣啦嚇。如果今年考 Level One 嘅話咧，就恭喜你啦，因為咧你有個 edge 嘅，因為啲熟少少，即係仲記得啦嚇，即係希望仲記得啦，真係。咁有好重要嘅 message，我覺得俾大家就係其實 level two 係 based on level one 嘅。咁如果你係啱啱考 level one 嘅話咧，咁其實係有少少嘅着數，因為咧就你知 memory 會 decay 啦嚇。咁但係咧你即係短期嘅話咧會 keep 得多啲咁樣，再遲啲就會 keep 得少啲咁樣啦。咁但係 anyway 啦，我都會去講下 level two 嘅一啲特色嘅。好，咁呢個 background 啦都講過啦。咁就喺即係07年 join Kaplan 咁啊教 CFA 班到而家咁樣。咁咁就不如睇呢個 slide 啦嚇。呢個 slide 就係 level two 嘅 passing rate。咁大概40幾 percent 啦嚇，40幾 percent。咁有一年有啲癲位咗就32% 啦嚇。咁但係基本上 around 40% 左右嘅。嗱咁其實咧就即係 level two 40% 咧，其實都係一件即係個 passing rate 其實幾低下嘅。因為大家諗下一樣嘢啦，咁其實大家 pass 咗 level one 咧，其實將一批即係比較弱啲嘅同學咧已經篩咗出嚟，已經係咁，但係仍然都係 passing rate 咁低。咁我會講下咩原因嘅。OK，嗱咁就不如睇睇呢張 slide 先嚇，即係呢個嘅level two 係即係深嘅，即係難嘅。咁我幾個層面啦，咁第一嚟講就先講過啦。咁其實咧你面對一批咧係即係起碼 pass 咗 level one，即係簡單嚟講啲太唔知訂嗰啲咧已經篩走咗㗎啦，即係啲冇預備有啲係咁，你知 level one 好多人係唔知訂㗎嘛，係咁去考咁樣，咁起碼冇咗一批人啦。咁第二咧就頭先講過啦，40% passing rate 咁低，咁我在估可能嘅當中有啲同學都考過咁樣啦。咁所以其實咧就變咗有啲同學已經可能讀過1次2次咁樣，咁其實係即係變咗佢哋嘅印象會深刻啲咁樣。咁所以你個對手係即係強好多嘅，你個對手係。嗱呢度就講level one 同 level two 嘅分別嘅。咁呢張 slide 咧完全係錯嘅，100%係錯嘅。因為 level one 同 level two 簡單嚟講係冇分別嘅，對我嚟講係深好多咁解嘅啫。level two 係讀翻晒 level one 嘅嘢，只不過係深好多嘅啫。呢個就係 level two 嚟㗎啦。咁所以 level one 你見嘅嘢咧係全部 level two 見翻晒嘅 economics 啊、accounting 啊、你嘅equity valuation 啊、fixed income valuation 啊、derivatives 咧係冇樣嘢唔出現嘅，全部見翻晒。咁只不過 level two 就深好多嘅啫。咁所以我覺得呢度話咩 concentrate 乜嗰啲就都唔係太有意思嘅。咁即係 level two 即係 simply level one 嘅 extension 嘅啫。咁因為我做個 demo lecture on fixed income，你知我講乜㗎啦？即係你好清楚我講乜。嗱，咁不如睇睇呢一部分啦嚇，呢一部分。咁呢個就係個 syllabus 嘅，就係 level one 嘅 level two 嘅 syllabus。咁嗱留意下啦嚇，呢個就係 level one 嘅 syllabus。咁呢個係 level two 嘅 syllabus。咁所以我講過啦，咁只不過喺 level one 有嘅嘢咧，咁 level two 仍都有翻嘅。咁所以基本上係即係講啲嘢係深啲、進深啲嘅啫，more advanced level 嘅啫。嗱咁我就好快咁 go through 個 list 啦 ，set the expectation 俾大家咁樣啦。嗱 ethics 咧就首先講俾大家聽。咁如果你就當即係今2015年嗰套 ethics 咧係 call and call 新嘅。因為點解咧？佢每幾年咧 CFA 時咧就隨住個時代改變咧，就 update 到 ethics 嘅。咁2015年嗰套係第11版 ethics，as opposed to 上年之前即係上過去幾年咧就係第10版。咁嗱我唔知就係邊年考啊嘛，唔知你哋啦，唔知考邊個版啦。咁但係上年就第10版，今年就11版嘅，即係下年就11版嘅。咁你要話有咩分別咧？咁我基本上睇咗大半個 ethics，就恭喜大家分別唔係咁大嘅，個7個 standard 起翻晒度。咁另外啲 sub points 咧係除咗一兩個 substandard 改咗少少 wording 之外咧，分別不是太大。咁佢最主要就講即係話咧，隨住時代改變咧，就加啲新嘅 changes 落去咁樣。咁有啲 changes 你其實睇落去都即係好多時 wording 改變嘅啫。咁但係有一個比較明顯啲嘅話咧，你會發現咗呢個 service 因為切合新嘅時代嘅需要咧，就加咗 Facebook 落去嘅。
係啦 Facebook，因為5年前係未有 Facebook 嘅，未上市嘅，而家有 Facebook 上咗市啦。咁即係特別講到嗰啲，譬如 for example 啦嚇，即係 spread rumor 啊，譬如講到嗰啲嘅即係譬如嗰啲嘅點樣 manipulate market 嗰啲啦，佢用個 Facebook 做例子咁樣，咁呢個就比較 obvious example。咁另外一個 example 咧就係喺第7嗰個咧，針對啲volunteers of 個 CFA Institute 嘅，咁佢就話咧就一個佢發現咗個現象，就好多 volunteers of CFA Institute 咧就 build 咗嗰個 position。咁就即係 try to sell 一啲嘢俾客人咁樣啦，因為我 CFA Institute 嘅 volunteer 咁樣，佢佢加重咗呢方面嘅 coverage。咁但係嗰7個 standard 基本上仲喺晒度，冇乜大變嘅啫。嗱，咁跟住就 econ 啦嚇，咁 econ 咧其實 level 2就好讀過 level 1好多倍嘅。嗱，我唔知在當中邊個係再早啲考 level 1啦嚇。咁如果你今年讀 level 1嘅話咧，你 econ 咧，咁你發現咗一樣嘢咧係好大好大好大嘅。In fact level 1嘅 econ 嘅書咧，嗰本嘢咧係厚過 accounting 嗰本書嘅。雖然個比重係少一半咁樣，咁啊即係多到無比嘅。咁 level 2嘅 econ 就短好多，就即係其實精簡好多。咁其實讀兩樣嘢嘅啫，一個就 currency 嚇，就即係 level 1講少少，但 level 2都繼續講嘅，講 carry trade 啊，講點樣去即係啲 currency pair 點樣操作啊，點樣做啲即係 arbitrage 咁樣啦。咁另外一個 topic 就係個growth theory 嘅，growth theory 就唔難嘅。咁所以其實 level 2嘅 econ 唔係太難，其實 compare level 1啦，即係佢又短啲。就亦都唔係太難咁樣，我覺得攞分嘅 topic 嚟㗎。嗱，咁跟住 quants 嗱 quants 咧就係即係 level 2啦嚇，就相對嚟講 narrow 好多。其實 level 2嘅 quants 咧係讀兩嘢嘅啫，就唔同 level 1嘅 quants。level 1嘅 quants 乜都讀啲咁樣嘅，又 probability 啊，又hypothesis testing 啊，又 time value of money 咁樣啦。咁 level 2係讀兩嘢嘅啫。咁一個就係 regression analysis， 一個就係 time series 嘅。一個 regression analysis、time series， 咁就 focus 咗兩樣嘢。嗱，就 time series 難啲 ，regression 就唔係太難嘅。regression 係，咁所以其實你即係有幾條 formula 你背熟佢咧，基本上都唔會點錯到邊隻。啲題目好 standard 嘅，你識做2組、3組題目咧，嗰啲題目就 repeat 又 repeat 咁樣嘅係。咁但係咧，我就頭先講過啦嚇 ，level 2係 level 1嘅延續啦。咁我想解釋呢個 concept 嘅。嗱，有冇人記得咧喺 level 1裏面嘅 quant 最後個 topic 係咩嘢？嗱 level 1就讀 quants 㗎嘛，即係計數啦嚇。最後個 topic 有冇記得咩啊？嗱你啱啱考啦，記唔記得啦？少少記，即係諗下啫。嗱 level 就好似 level 1嘅 quants 最後 topic 係咩嘢？其實有冇印象咧？少少印象咧，的咁多印象咧。嗱，記唔記得咩叫 T test 咧？記唔記得咩叫做？係啦，記唔記得咩 F test 咧？嗱，嗰啲就叫 hypothesis testing 啊嘛，記唔記得啊？嗱，其實唔係最後 topic 嚟嘅，最後 topic 其實係technical analysis 嘅。咁我都褪再即係 T 減1嗰個啦，即係 T 減1嗰個啦。嗱，咁你咧就即係嗱 level 2嘅 regression， 即係嗰個嘅頭先講兩個 topic regression 同埋 time series 咧，係 based on based on 個 hypothesis testing 嘅。咁所以 level 1你見到啲 T test 同埋嗰個 F test 會見翻晒嘅喺 level 2裏面。in fact chi-square 都講翻嘅都係。咁所以你變咗你 level 1打根基打唔好嘅時候咧 ，level 2係有相當大困難。咩叫做 alpha？ 咩個 level of significance？ 咩叫 critical values 啊？點為之叫做即係點為之 reject 嘅 null hypothesis 咁樣啦嚇？咩個 type 1 error、type 2 error 啦？咁全部見翻晒喺 level 2裏面。OK， 跟住咧就嗱，跟住就 accounting 啦嚇 accounting。咁 accounting 咧就會喺 level 2咧仍然都佔比重好大，就15至10%， 15至10%。咁咧就亦都。咁首先講一樣嘢，開宗明義先啦。Level 2嘅 accounting 咧係 assume 你識晒 level 1嘅 accounting 嘅，即係呢個 fact 嚟嘅一個係。即係基本上咧，譬如 level 1嗰啲嘅，譬如好似 depreciation 啊、amortization 啊，即係嗰啲 bond 嗰啲嘅 accounting 咧，level 2見翻晒嘅，全部都係。咁所以咧，佢 in fact 嗰啲 financial ratio 咧，佢一開波就當你識晒已經係。咁就即係基本上唔該你攞翻張貓紙 level 1嗰張貓紙咧，記唔記得啊？咩背咩叫 current ratio 啊，咩叫做 asset turnover 嗰啲咧，唔該快背一背啦，一會見翻晒嘅。嗱 in fact 都唔使你背㗎啦，因為點解咧 ？accounting 本書留意裡面咧，已經佢就筆貓紙㗎啦，即係嗰啲 financial ratio level 1嗰啲喺翻晒度㗎。咁但係你 get my point 啦，咁其實就佢係即係基本上 level 2嗰啲 level 1啲未講嘅嘢，未完嘅話咧，就 level 2繼續講嘅啫。咁嗱 in fact 喺個 accounting 裏面第一、第二個 topics 咧，其實同 level 1係 overlap 咗嘅。例如喺 level 裏面嘅 accounting 第一個 topics 咧就係 inventory accounting。咁其實 level 1係差唔多一模一樣，係多少少嘢啫，其他一模一樣嘅嘢嚟㗎。咁另外就係啲嘅 fixed asset 嗰啲嘅 accounting 啦，即係 depreciation、amortization 嗰啲嘢，咁亦都同 level 1係完全一模一樣嘅。
咁就差唔多第三個 topic 先係新嘢嘅。咁今年咁所以第三，譬如跟住之後就會有啲新嘢，譬如幾個大 topic 啦 ，accounting for investments 啦，即係 equity investment 啊，做點樣做 console 嗰啲點樣做 console 啦。咁另外就一個好大嘅 topic 係 pension accounting 啦，年都轉嘅，年呢諗啲新嘢出嚟嘅，一個 accounting standard 年都轉嘅，所以咧年都有啲新嘢嘅都係。咁另外就係個currency translation 嘅，即係點樣將啲子公司個 currency translate 阿媽個 reporting currency 嘅啫。咁呢三個 topic 其實係一路咁 recurring 嘅，即係由我 N 咁多時下 level 2到而家都仲喺度，只不過因為個 accounting 嘅 standard 改變，咁佢不停咁 update 嘅啫。咁另外一個後面一個大 topic 就係嗰啲嘅即係有啲 example 點 apply 一啲嘅 financial analysis 嘅 techniques 咁樣嘅。咁我一個比較大嘅 topic。嗱 qualify 咧 level 2咧，咁其實就你問我咧就唔係太難嘅，即係 compare 到 level 1。咁其實好多嘢 level 都見過晒，譬如第一個 topic，in fact 就係 capital budgeting，咁所以 level 都見過啦，即係計 NAV 啊、計 IR 嗰啲叫乜嘢啦，你都見過。咁只不過咧 level 2咧就會講埋點樣計個 cash flow 出嚟，因為 level 1你記得啦嚇，其實就考嚟考去就俾10個 cash flow 俾你，塞落計數機計翻 IR 出嚟嘅啫。啲 cash flow 點嚟就唔考你嘅，咁 level 2就考你點樣計啲 cash flow 出嚟，咁呢個係比較即係 level 2嘅特色啦。咁嗰部分都唔係太難嘅。咁另外一個好大 cover 咧，其實 which 我哋係寫得幾好嘅，咁就係 M&A 嘅 M&A 就係講即係公司點解 motivate 有咩 motivation M&A 啊咁樣，咁同埋點樣做M&A 裏面 valuation。嗱當然啦，唔係太 detail 嘅，咁但係我都覺得係個 good introduction 嚟嘅都係。咁甚至最後一個 topic 咧係而家好 hit 嗰個咧，就係好似嗱最有新聞唔知大家有冇留意啦嚇 HP 發生咩事啊？係啦 spin off 噶嘛，咁 actually level 2有講呢樣嘢㗎，就係嗰個嘅 spin off，即係話咧而家個英文個字嘅 divestiture 啊嘛，即係 which is M&A 嘅相反 ，M&A 就二合為一啊嘛 ，divestiture 一分為二啊嘛，咁其實呢個 level 2有講呢樣嘢，咁所以其實你問我寫嗰度 reading 係寫得相當唔錯，都係一個幾好嘅 summary 都係。嗱咁跟住咧就進入去 valuation 啦，同 level 1一模一樣啦。level 1講嗰啲嘢 ，level 2繼續講嘅啫。嗱 equity 咧 level 1咧就嗱，我想問大家有咩印象咧 ？level 1嘅 equity 覺得難唔難啊 ？level 1嘅 equity 覺得難唔難咧 ？level 1嘅 equity 嗱其實就唔難㗎，一條 formula 啫，D 除翻 R 減 G 嘅啫，係就嗰條 formula 啫嘛，成個 level 1 equity 一條 formula 就嗰條啫嘛都係，其他啲全部 base on嗰條 formula 嘅啫嘛。咁level 2就其實咁當然呢個 D 除翻 R 減 G 就係個 different discount model 啦。咁現實世界裏面就係好多公司係唔派股息嘅。現實世界裏面咧好多公司咧就算派股息咧同 earning 都冇關係嘅。咁所以 level 2就會講埋其他嗰啲 valuation model， discount cash flow 個 free cash flow model 啦，residual income model 啦，嗰啲嘅 multiple 嗰啲嘅 model 咁樣。咁所以其實就真係 extension of level 1嚟嘅，即係 level 1講完一啲 technique，咁 level 2繼續講埋落去嘅啫。咁in fact 咧 level 2咧個 equity 係包晒 level 1嘅，咁其實即係差唔多你 level 1未讀過嘅，基本上 level 1你見嘅全部 level 都見翻晒嘅都係，咁所以一部分其實我講得快，如果係俾我上堂咧，我講得快啲，因為嗰啲全部 overlap 嚟嘅都係，即係唔需要再講翻點樣計 D 除埋 R 減 G 啊嗰啲啦，全部見過晒，咁嗰啲我會講得快啲。嗱 fixed income 咧就喺level 2型都好大嘅，咁亦都係一個 extension of level 1。嗱，咁我就唔知嗱，今年其實 level 2嘅 fixed income 改得幾犀利嘅，因為2014年嘅 level 1嘅 syllabus fixed income 改得好犀利，咁今年就20去到 level 2改嘅 ，level 2改得幾犀利下嘅。嗱，咁舉個例子啦，我點話即係 level 2嘅 extension level 1啦？如果你記得 level 1咧，就會教點 price 啲 bonds 嘅，咁俾啲 spot rate 俾你，咁咪 discount 啲 cash flow，咪計個 bond price 出嚟啦。咁但係咧 level 1係講緊係啲嘅 option free bond 嘅啫。咁 level 1你學過啦，仲有啲嘅 option embedded bonds， 包括咗 convertible bonds、callable bond 同埋嗰個嘅 puttable bonds 嘅，希望大家有印象啦。咁 level 2就會講呢啲 bond 嘅 valuation 嘅。咁所以其實就 level 1講完未，即係未講完 level 2繼續講嘅啫。咁另外啦，就 level 1咧就會講一啲bond 嘅風險啦 ，particular 就係個 credit risk， 咁同埋嗰個嘅interest rate risk 嘅比較多啲。咁 level 2係繼續講 credit risk， 咁同埋講埋一個 topic 咧，我好快會講咧，就 yield curve risk 嘅。咁所以其實呢啲全部 level 1見過晒，咁只不過 level 1提一提 ，level 2繼續講，咁一個 continuation 嚟嘅啫。嗱，咁我好快講derivatives 啦。咁 derivatives 就幾得意嘅 ，derivatives 喺 level 2。
嗱，level one 咧其實咧就冇乜數計 derivatives，其實好多時齋講嘅都係咩叫 options，咩叫做forwards 咁樣。咁 level two 就係講 valuation of 嗰 derivatives，包括咗 options 啦，即係你嘅 Black-Scholes model 啦，包括咗forwards 啦，咁同埋 swap 嘅，點去 price 一個 swap 啊，點去 value 一個 swap 咁樣。咁所以 level one 就 introduce 嗰啲 derivatives，咁 level two 咧就講嗰啲嘅valuation。嗱，好奇怪㗎，即係個 CFA 嗰啲 derivative 嘅結構個 flow 係咁樣嘅。level one 就 introduction，level two 就係個 valuation，level three 就係 application 嚟嘅。即係如果你唔係做銀行嘅話咧，你讀完 swap 都做乜嘅 level one？如果你唔係做銀行，好多人未必即係你輪就大概知係咩嘢啦嚇。咁好多人做銀行其實好少做，好少遇見即係遇到 swap 呢個 product 㗎嘛係。雖然銀行裏面有其他好 popular product，咁所以你其實去到 level two 都唔知做乜嘅，計數即係計數計餐懵咁樣。咁但係去到 level three 先講個 application 其實係。嗱，講多一個啦嚇，就係 AI 嘅 AI。咁 AI 其實 level one 咧就佔比重好少，同埋即係好皮毛啲嘢，都係講下即係你基本上一個 introduction 嚟嘅啫，即係少少定義啦。咁 level two 咧就 focus on 幾個大 products 嘅。咁一個咧就係個 real estate 嘅 level two 講好多 real estate。咁 particular 就 REITs 嘅。咁我諗香港大家都知道 REITs 係咩嘢啦嚇。咁另外咧就係個private equity，level two 講好多 private equity，亦都寫得唔錯嘅都係，即係俾個大家一個 overview 呢個 market 點樣操作啊，即係裏面點樣幫客去揾錢咁樣，咁都係一個唔錯嘅一個 reading 嚟㗎。OK，嗱，咁呢個咧亦都係即係 level two 係好特別嘅地方，亦都係 level two 好即係好多人遇到困難嘅地方啦，就係個考試形式嘅。咁呢度用個字咧叫做唔識讀呢個字啦，即係唔識讀呢個字。咁我哋叫 item sets 啊，通常我哋簡單 item set 識讀啦嚇。咁就用 item set 嘅形式考。咁 item set 咧就係一組題目啦。咁每組題目就係有6條 MC。咁朝頭早就10組 MC，即係10組題目，下晝10組題目。咁所以加埋就係120題嘅。嗱，咁如果你記得啦嚇，如果你即係我想問你考 level one 啊？你需唔需要識晒所有嘅嘢？嗱，let's face it，level one 需唔需要識晒所有嘢啊？係啦，咁好多人考完 level one 唔知咩 option 噶嘛，即係 let's face it，好多人考完 level one 唔知咩叫 deferred tax 噶嘛，好多人考完 level one 係唔知道咩叫做即係舉例子咩叫做bond 就唔可以唔識啦嚇，bond唔可以唔識啦。咁但係好多人考 level one 都唔知道咩叫做譬如個 swap 點樣操作噶嘛，你完全唔需要識噶嘛。簡單嚟講，一個比重太細。咁但係 level two 咧，又如果係 item set，而 item set 係講一個 topic 嘅。舉例子呢個題目係講 swap 嘅。咁6條題目都講 swap 嘅，咁所以如果你唔熟嗰啲嘢嘅話咧，咁你嗰6題就可能通常咧2題送俾你嘅，通常嗰6題裡面咧有2題比較淺啲，就送分俾你。咁但係你個殺傷力就好強㗎啦，即係變咗你如果你 swap 唔熟，咁你就冇咗6題裏面可能攞咗2-3分咁樣。咁而且佢朝頭早考完下晝可以再考你㗎嘛，佢唔係話朝頭早考完 swap 下晝唔可以再考㗎。咁所以你又考多早 swap 咁樣，咁所以個殺傷力幾強。咁呢個就係 level two 我覺得好多人困難嘅地方，即係變咗你唔敢有 topic 唔讀嘅。即係簡單嚟講，level one 好多 topic 真係可以唔讀嘅，你唔讀咧都 pass 到嘅。嗱，舉個例子啦嚇，level one 成個 derivatives 即係成個 AI 咧就佔4% 嘅啫，冇事係唔好讀咯，4% 啊嘛，你即係你係可以犧牲，即係可以 sacrifice 啊嘛係。咁但係 level two 裏面咧個 AI 咧就佔譬如講到5至10%，即係2組題目就10%，一組題目5%。咁如果你唔讀嘅話咧，你可能冇咗10分10%，咁你 pass 嘅機會就好細㗎啦。咁所以咧差唔多你。即係冇乜題目可以 give up，或者冇乜題目可以唔敢讀嘅，呢個就變咗個要求高好多。咁變咗亦都係要早啲讀啦嚇。即係再講一次 ，level one 有啲 topic 你可以唔讀係冇問題嘅，即係難讀就唔好讀，難記唔好讀，唔 cover 就唔好讀。咁但係 level two 你唔好 take 呢個 risk 嘅，因為如果你嗰樣嘢係你唔熟，但係考嘅話咧，咁個殺傷力就好大啦。咁係啦，咁即係呢個就係個考試個比較難嘅地方啦嚇。嗱，咁我就以下咧就講一個 topic，咁就講 fixed income 嘅。嗱，其實呢套 slide 咧其實已經有少 out 咗，因為今年個呢個即係呢個 topic，其實我以下講嘅 topic 咧仲喺個 syllabus 裏面嘅。咁但係其實佢 update 咗嘅，咁所以咧呢套 slide 其實少少舊嘅。不過 anyway 我未收到新 slide，咁但係呢個 topic 仲喺度，只不過用咗新嘅形式去教嘅啫。嗱，咁大家睇幾個字啦嚇，就叫 term structure and the volatility of interest rate 嘅。個 term structure and volatility interest rate， 咁我想問大家咩叫 term structure 啊？呢個 level one 見過呢個字嘅，我 guarantee 你做個 glossary 裏邊咧 ，guarantee 你一定揾到嘅，唔會揾唔到嘅。
嗱，我想問大家咩叫 term structure 啊？你問今年考 level one 㗎？你問今年考level one 㗎？你問今年考㗎？OK，嗱，唔知都係正確答案嚟嘅都係。嗱，term structure 咧就係講個一樣嘢同埋另一樣嘢關係嘅。我攞支筆出嚟先啦。嗱，個 term structure 其實咧係講個 x-axis 咧就 term to maturity 啦。咁個 y-axis 咧就係個 spot rate 嘅。咁呢個關係咧就叫做 term structure 嘅。as opposed to yield curve。yield curve 咧就係 yield to maturity 同埋個 term to maturity 嘅關係。但係而家呢個咧係 spot rate 同埋 term to maturity 嘅關係。咁下一個問題問大家啦，咁咩叫 spot rate 啊？嗱，spot rate 喺 level one 同 level two 咧一個相當重要 concept 嚟嘅。嚇，y-axis 係 spot rate，x-axis 係 term to maturity。咁 term to maturity 唔使解釋啦，即係幾時到期啦。咁咩叫 spot rate 啊？咩叫做？OK，嗱 level one 有喎，都出現過嘅啫。咩叫 spot rate 啊？記唔記得？記唔記得？嗱，啱。market rate 係叫 spot rate 嘅，但係呢度嘅 context 唔係一定義嘅，你啱嘅，即係 spot 其實 spot versus forward 啊嘛，成日用呢個 term 嘅嘛，spot 呢個係 spot price versus 個 forward price 啊嘛，我成日咁個分噶嘛係，即係 spot transaction versus 個 forward transaction 啊嘛。咁但係呢度 context 裏面咧就唔係呢個定義嘅，即係 sorry 唔係呢個定義，即係呢個特別意思嘅呢個係多咗 spot rate 嘅時候。係咩 spot rate？記唔記得啊，同學？spot rate 咩啊？死唔死啊真係 ？OK， 嗱個 spot rate 嘅定義咧，就係個 yield to maturity of a zero coupon。我做一次啊，個 spot rate 咧就係個 yield to maturity of a zero coupon，係針對個 zero coupon 嘅。等大家知道咩叫 zero coupon 啦，已經 OK 啦嘛，真係 zero coupon 有少印象係咪？真係 OK 得啦。咁所以咧個 spot rate 就係我講次啦嚇，其實係 yield to maturity。咁但係針對個 yield coupon 嘅，譬如你個一個 coupon bond 嘅 yield 唔叫 spot rate 嘅，喺個 yield coupon 個 yield 先叫 spot rate 嘅啫。即係簡單嚟講，就係一個 discount rate for 一個 single cash flow 嘅，因為咧個 yield coupon 係 single cash flow，咁呢個就叫做係 spot rate 嘅。嗱，咁 before 講 spot rate 之前咧，就講一個叫 yield curve 嘅 concept 啦。yield curve 咁 yield curve 就其實就去調翻轉啦。咁就 yield to maturity to term to maturity 嘅關係，呢個 yield to maturity 咁講係 coupon bonds 嘅。嗱呢度講到啦嚇，咁個 yield curve 有幾個形狀，咁呢個叫 normal 啦，呢個叫 flat，呢個 inverted。咁 normal 嘅話咧，就一張 bond 越長嘅話咧，個 yield 越高，即係而家情況啦。而家張10年嘅 yield 高過5年嘅 yield，30年嘅 yield 又高過10年嘅 yield，咁呢個 normal。咁當然啦，有時會 inverted 嘅，即係呢個 case 嚟講，越長嘅 bond 嘅 yield 越低嘅。咁 flat 就一樣啦。嗱，咁記得啦嚇。咁就條 yield curve 喐嘅時候，即係 interest rate 喐啦，咁啲 bond 就會升升跌跌，升升跌跌。咁呢個就係個 level 1講嗰個嘅 interest rate risk 嘅。嗱個 yield curve 嘅 movement 咧可以有幾種形式。咁呢個就係個 parallel，呢個叫 parallel shift 啦。咁 parallel shift 你見到啦。咁短期同埋長期咧個利息呢個都係升 by delta y 嘅啫，即係短期有升 by delta y，個長期係 change by delta y 咁樣。唔係升啊跌咧都可以嘅，總之 change by the same amount 就叫做 parallel shift 㗎啦。嗱呢個咧就叫做 twist 嘅，咁 twist 咧短期長期嘅利息變化唔一樣嘅。嗱呢個叫 steepening 啦，咁你見到啦嚇，咁短期利息係跌多啲，咁長期利息跌少啲嘅。啊咁呢個 steepening，咁呢個 flattening，咁短期利息升多啲，長期利息少啲。咁見到咧呢個就唔係一個 parallel shift 嚟㗎啦，因為點解咧？短期嘅 delta y 個 change 同埋長期嘅 change 係唔一樣嘅，咁所以呢個就一定係 non-parallel shift 啦。嗱，另外一個叫 curvature 嘅改變，呢個叫 butterfly shift 嘅，咁就個 curvature，即係成條 U curve 嘅 curvature 轉咗咁樣。OK，嗱，咁留意一樣嘢啦。如果你 describe 呢個 change 嘅話咧，好簡單，你需要一個 delta y 嘅啫，因為咧呢個成條 U curve 都係 change by delta y 嘅。咁但係而家呢度就唔係啦，呢度咧一個 delta y，呢度個 delta y，呢度 delta y，即係話咧唔係一個 delta y，有好多個 delta y 嘅。OK。嗱咁個重點邊度咧？個重點咧就係睇翻呢度啦。
如果個 shift 係 parallel 嘅話咧，咁你去 describe 擺一樣嘢，個 change 擺，咁你去 describe 張 bond 個 price change 擺一樣嘢，就叫 duration。如果記得嘅話咧 ，Level 1裏面有介紹個 concept 叫 duration 啦嚇，亦都好多數計嘅。咁 duration 咧係個 formula 就係 change in 個 price 係等於負 D 乘翻 delta y。咁留意到一樣嘢係得一個 single delta y 嘅啫。即係換句話嚟講，就算你個即係佢係 assume parallel shift 嘅，所以 that's why 一個 single delta y 佢 describe 咗 bond price 嘅 change。咁所以如果係 parallel shift 嘅話咧，咁你可以用 effective duration 或者McCoy duration 去 describe 嗰個嘅price change，就 which is level 1。咁但係頭先講啦，如果係個twist 或者係個curvature 個 change 嗰個 butterfly shift 嘅話咧，咁嗰個 duration 就 capture 唔到個 risk 個 price change 㗎，因為咧而家唔係一個 single delta y。咁你用一個 technique 咧 which is 今日應該冇乜成日講咧，就叫 key rate duration 嘅 which is level 2裏面嘅 topic， 就話 key rate duration 用 handle 啲 non-parallel shift 㗎，即係話咧逐個嘅 delta y 計翻個 change 出嚟，就唔係一個 single delta y。而家你係 delta y i 嘅，即係有個 i 就個唔同嘅年份咁樣。OK， 嗱咁我就想因為時間關係啦，我想 skip 咗呢幾張 slide 嘅，咁我想睇呢度開始睇，我想睇呢度。嗱，而家就問啦，點解有啲 U curve 斜上面，有啲 U curve 打橫，有啲 U curve 斜下面，即係咁多個 shapes 嘅啲 U curve 係。咁 market 裏面有3套 theory 咧，去解釋 U curve 嘅形狀嘅。咁第一套理論叫 pure expectation theory， 咁第二套就叫 liquidity theory， 第三叫 preferred habitat theory。嗱 ，pure expectation theory 講一樣好美麗嘅嘢，就 same return over any investment horizon。嗱，咩意思咧？聽我講。嗱 ，imagine 下，而家你想投資1年，即係我想投資1年嘅啫，我 horizon 1年。咁我好多其實咧，我投資1年嘅話，有好幾個方法嘅。咁最簡單買咗一年定期咯，最簡單1年嘅 bond， 咪到期咪啱1年咯。咁但係我都做一樣嘢嘅，我買咗2年嘅 bond 咧，1年之後賣咗佢嘅。或者我買咗10年嘅 bond， 1年之後賣咗佢都1年噶嘛。又或者咧，我買咗張6個月嘅 bond， 到期再投資6個月，咁都1年噶嘛都係。咁呢個 expectation theory 其實話一樣嘢就話咧，我無論你點投資，如果你個如果係 based on 翻呢個 pure expectation theory 咧，你個 return 都係一模一樣嘅。I don't care 你買咗10年嘅債券，1年之後沽咗佢，買咗3月債券，再投資6個月，再投資3個月，即加埋1年，個 return 係一模一樣。呢個就 pure expectation theory 講嘅嘢。嗱，咁點解係咁樣做咧？因為佢裡面有好簡單嘅 assumption， 因為佢 based on 一個 assumption 嘅。個 assumption 咧就係個 fault rate 咧，就係 expected spot rate， 即係呢個 concept。個 fault rate 係 expected spot rate， 即係話咧，如果我而家我問你1年之後嘅1年利息幾多，咁你可以從嗰啲 spot rate soft 個 fault rate 出嚟，嗰個 fault rate 就係嗰個嘅 future spot rate 嚟㗎啦。咁呢個係 Level 1講過呢樣嘢㗎，咁我哋會再講少少。嗱，即係話咧，如果個 fault rate 係等於 expected spot rate 嘅話咧，咁呢個 pure expectation theory 就成立，咁就決到頭先個好漂亮嘅情況。你點樣投資呢一年咧？你個 return 都一模一樣㗎。嗱，當然啦嚇，呢個情況裏面咧，如果呢個世界真係咁樣嘅話咧，呢個世界就冇 price risk 㗎啦。即係話咧，我買一張10年嘅債券或1年嘅債券，我知 exactly 1年之後值幾多錢嘅，即係冇 price risk，因為我知道幾多錢，或者佢話我 return 都一樣啫。即係我買一張幾年債券，1年之後價錢我好清楚嘅。咁呢個如果係呢個 pure expectation theory 成立嘅話咧，呢個世界亦都冇 reinvestment risk 嘅。即係我買咗6個月定期 ，which 我而家知利息幾多啦。我知 exactly 6個月之後利息幾多嘅，因為 so that 個 return 等於翻個1年嘅 interest rate 嘅。咁當然我世界裏面咧係又有 price risk 有 reinvestment risk 嘅，呢個 level 1教你嘅。咁所以呢個理論其實係一同唔多成立嘅理論嘅。嗱，咁你會問一個問題啦，咁乜嘢叫做 fault rate 啦嚇？咁呢個例子，咁呢個例子其實 level 1都見過啦。嗱 ，imagine 下今日咧，我想投資2年，咁咧我可以買張2年嘅 CLO coupon，咁2年 CLO coupon 咧個 spot rate 係3%，咁所以投資2年嘅話咧，我個 return 咧就係個 future value 1.03嘅 square， 一投資1年，再投資1年，3年嗰個3% 係個1年係個2年 spot rate。咁或者咧，我投資1年，1年嘅 spot rate which is 2%，咁投資1年嘅話咧，我 future value 1.02啦。
咁再投資一年 at 個 forward rate，咁咪乘多一加 F。嗱，咁 level one 就教你啦，forward rate 幾多，咪 soft 翻出嚟咯，1.03嘅 square 得1.02乘一加 F，咁 soft 出嚟就4厘息啦。咁 pure expected theory 就話啦，如果我見到一年嘅 spot rate 係2厘息，2年嘅 spot 3厘息嘅話咧，咁一年之後嘅利息就係4厘息噶啦，一定係4厘息嘅。呢個 base on 翻呢個 theory， 因為兩邊嘅 return 需要一樣嘅，要 equalize 兩邊嘅 return 嘅。咁所以呢個情況裏面咧，你就唔會有 reinvestment risk 噶啦，唔使擔心咧，即係到底你一年之後嘅利息幾多。嗱，咁咧就係佢話啦，呢個 implied forward rate 啦，剛才所講 implied forward rate 有3個嘅 interpretation。第一個 break even rate， 嗱好簡單啦，如果你個目的係投資2年，如果我話俾你聽第2年嘅利息係4厘息嘅話咧，咁你就唔係好 care 走上路定下路，因為你 future value 一樣嘅啫。咁所以你叫做 indifference。你走上路下路咧，你嘅 future value 都係1.03個 square 嘅，你唔會多唔會少。咁所以呢個係叫做咧 based on concept 嘅 break even rate， 因為咧兩邊一樣嘅。或者 lock in rate， 咁 lock in rate 嘅意思就好簡單。如果我投資2年嘅 yield coupon 咧，其實我 lock up 咗個 return 4% 第2年嘅，因為個 forward rate 係4%。咁所以我投資咗2年嘅 yield coupon， 即係話咧其實我 lock up 咗個 return of 4% in the second year。咁第3個 interpretation 先就講啦，喂，呢個就係將來嘅利息，呢個就係1年之後嘅1年利息。咁但係可惜咧，呢個理論咧，即係冇 evidence 嘅，即係話咧 support 即係 F 個即係嘅實際上係唔係好 work 嘅呢個理論係，即係1年之後1年利息咧唔係呢個嚟嘅，可以其他好多利息嚟嘅，就唔係呢個嚟嘅。咁所以呢理論係唔多 work 嘅。嗱，咁 based on 呢個 pure expected theory 啦，有個好簡單嘅去解釋個 yield curve 嘅形狀。如果咧個 yield curve 向上斜嘅話咧，即係斜上面嘅話咧，就代表 forward rate 越嚟越高，越嚟越高嘅。咁即係 market 預期利息向上升嘅，就好似而家 yield curve 咁樣，個 market 預期利息向上升嘅。如果個 yield curve 向下跌嘅話咧，就代表 forward rate 係越嚟越低，越嚟越低。咁就 market expect 減息嘅。咁如果 flat 嘅話咧，就代表利息係不變嘅。咁呢個就係一個 conclusion from 個 pure expectation theory。嗱，liquidity theory 講嘢好簡單嘅啫。佢話個 forward rate 咧，其實唔單止係 expected spot rate， 即係個 forward rate 咧唔單止係 expected spot rate。咁啊，再加翻個呢個叫 liquidity premium 落去 ，liquidity premium 落去。咁其實係一個 risk premium 嚟嘅啫。嗱，請問大家唔知記唔記得一樣嘢啦？一張債券越長，一張債券越長，個 interest risk 係越大定越細啊？一張債券越長，個 interest risk 係越大定越細啊？呢個容易啲啦啩，呢個真係係啦，越大嘅。一張債券越長，個 reinvestment risk 係越大定越細啊？嗱，個 reinvestment risk 啊，再個一張債券越長，個 reinvestment risk 係越大定越細啊？試下你啫，一張債券越長，個 reinvestment risk 越大定細？細，你都覺得咧？你覺得咧？你覺得咧？同學，你覺得係？嗱，答案係大嘅，睇翻 level one 下，真係。如果你上個 level two 之前，我叫上翻 level one 噶啦，答案係大嘅。嗱，所以越長嘅債券咧，無論你個 interest risk 就越大啲，個 reinvestment risk 就大啲嘅。咁既然嗰個時候冇人俾個大啲 risk premium 俾你 compensate 你個 risk 噶嘛，既然咁多 risk 嘅話，冇人俾個 risk premium 俾你噶。咁所以就話啦，個 forward rate 除咗係 based on 翻個 expected spot rate 之外咧，要加個 risk premium 落去嘅。咁咧，所以咧就而且呢個 risk premium 係同個長 maturity 有關係嘅。越長嘅債券個 risk premium 越大嘅，一 compensate 剛才講2個 risk 嘅啫，起碼2個 risk 啦，唔講其他嗰啲啦。咁所以冇理由長啲債券咧係唔係擺啲高啲 yield 俾你嘅。嗱，咁所以就話啦，如果今日啦嚇，投資者見到條 yield curve，佢話啦向斜上面嘅條 yield curve 斜上面，咁其實有2個可能性嘅喎，或者有兩個 force 同時間係即係 enter 嘅。咁一個咧就係投資者預期利息上升，一個就因為個 risk premium 緣故將條 yield curve 睇喺上面嘅。咁其實你又唔知邊個係啱嘅，直到呢個係 yield curve 呢條嘅 yield curve 扯喺上面係因為個 forward rate 升咗上去啊，定係因為咧個 risk premium 扯上去？咁你好難分嘅。但係佢就話啦，調翻轉，如果見到 yield curve 向下斜嘅話咧，
咁由於呢個 risk premium 係越長嘅債券越大嘅，咁所以唯一解釋咧就係呢個一定係個 U curve 即係個 forward rate 向下跌嘅啫，一 forward 向下跌咧先 create 到呢個效果出嚟㗎。嗱，第三個咧叫 preferred habitat theory。preferred habitat theory。咁呢套咧理論呢度就好簡單嘅啫。嗱，佢就話啦嚇，個 U curve 咧其實就唔同嘅 component，有唔同嘅即係habitat，即係唔同嘅部分嘅。嗱，呢個短期啦，呢個中期，呢個長期，咁有唔同嘅投資者參與，亦都有唔同嘅 demand supply 嘅，唔同嘅 demand supply。嗱，即係舉例子啦嚇，咁嗰排咧聯儲局咧就 sell 啲長債嘅，啱做咗 auction 長債。咁咧而啱嗰排咧，我哋偉大咗個政府咧就即係唔買咗美國啲長債嘅，即係唔買美國長債。咁即係減或者減少個 demand 啦，唔好話唔買啦，即係實買嘅點會唔買？真係咁減少 demand 咁樣啦。嗱，如果咁嘅情況裏面，請問你長債價錢應該升定跌啊？即係美國就增加 supply， 中國就減少 demand， 咁個價錢應該升定跌啊？下跌啦嚇，咁跌嘅話個 U 應該點啊？如果價錢跌嘅話，個 U 係點樣㗎？係啦，升啦，咁啊於是咪呢個 steep 個 U curve 咪越嚟越 steep 越嚟越 steep 咯。咁所以佢就話啦，到頭來 U curve 嘅形狀其實就先撇唔同嘅 component 裏面唔同嘅投資者去供求決定嘅啫。嗱，好簡單，因為咧一般嚟講，銀行咧就買短債，因為佢啲 shorter 嘅 duration 嘅 liability。咁保險公司嗰啲嘅 pension fund 就買長債。咁中國政府睇佢嗰排心情點啦嚇，即係睇買短買長。咁所以呢全部都 interplay 嚟㗎嘛，佢唔一定買長債，買短債都可以嘅係。咁所以呢啲嘅 interplay 亦都視乎美國政府發啲咩債，嗰排興發長啊定短咁樣。咁呢啲嘅 interplay 就決定咗 U curve 嘅形狀。咁就呢個就叫做 preferred habitat theory 㗎。嗱，咁後面就講其實開始講嗰個嘅key rate duration。咁但係因為時間關係，我就唔係，我就想即係停喺度。咁睇下大家有咩問題咁樣嘅。但係俾大家問問題。